Dans cette vidéo, je vais vous montrer comment enlever les bruits de fond sur CapCut. Pour le faire, vous connectez à CapCut, puis vous cliquez sur Nouveau projet. Vous sélectionnez une vidéo et puis vous cliquez sur Ajouter. Si vous souhaitez enlever les bruits de fond sur cette vidéo, vous allez tout simplement cliquer sur la vidéo tout en bas. Puis vous allez tout simplement scroller dans les paramètres tout en bas, vous cliquez sur réduire le bruit et puis vous activez cette option. Il y a aussi une autre option qui dit améliorer la voix, ça réduit aussi le bruit, vous activez cette option. Après le chargement, ça sera activé. Ou vous allez tout simplement sortir et cliquer sur mettre en sourdine à votre gauche de la vidéo et puis il n'y aura plus aucun son de la vidéo.